Long dispela moving nation tru long tupela samting. Namba wan em i klaut, namba tu em i paia. Husat save wokim mani long klaut? Hei, yumi no save wokim mani long klaut. Even yumi no inap mekim mani long paia tu. Well, yu ken laitim paia na maybe kukim flour balls o wanem na yu mekim mani, but dispela flame ya, em economy bilong Jewish, the moving nation from Egypt to Canaan. Ol i wokim mani na ranim dispela moving nation long tupela samting. Ol i lukim klaut by day, na ol i lukim paia by night, na ol i werim klos, ol i gatim security, ol i gatim wara, ol i gatim kaikai, bikos long dispela klaut na paia em tasol. Ai, tupela samting. Na dispela klaut na paia, i no save kam res long elsewhere, em i save kam res long haus lotu. Em i save kam res antap long haus lotu. Dispela moving haus lotu, the sanctuary of God that moves in the wilderness. Em haus lotu em i stap long en, klaut i kam res antap long daytime na long nait, paia em i kam lait na givim we long ol i ken continue long journey bilong ol. So, no ken lus tingting. Church bilong God, em i the greatest economy in the life of anyone. Church bilong God, em i bikpela gold mine. Yumi olgeta i ken benefit. Em i tru? Church bilong God, em i gold mine. Daddy bilong mi em i boksa na em i save wokim, ol save wokim dispela. Bipo ol kolim ol malaria sprayman, ol save go raun na spreim ol houses long rausim mosquito long islands. Na em i marit long Makam, mi mix Makam na islands. And em i kamap sprayman na raun i go na em i convert. Longpela stori, but mi sotim stori. Em i convert na karim SDA church i go long haus. And ol man kilim pik, ol i save givim baksait na bel bilong pik ya, ol save givim papa. Bikos long lidaman. Na taim SDA church papa i kisim i go, em wantaim mama i wokim bikpela pait every day, just nearly every day, mi mangi na mi lukim. Tupela pait i go na em tok olsem, "Wai na yu kisim SDA church i kam? Bai mipela no kaikai any meat nau." Tupela pait for many years. Many, many years. Tupela pait. Em i kam tasol na next day em i driman na em i lukim gold arasait long liklik krik bilong mipela. Wanpela liklik wara ron long haus, baksait long haus. Na em i tok, "Mi lukim driman na gold em i stap long baksait." So em i kisim dis bilong kuk kaikai ya, em mas harim stori olsem ol save yusim dis na wasim, wanem, gold ya. I no pogera ya, mipela no bilong pogera tu. But em harim dispela stori tasol na karim dis na em raun mekim, mekim i go na nogat gold long dispela liklik wara. Hei. Nau stori bilong gold ya em longpela stori, em bikos em i driman consistently. Every now and then em wok long driman. Nogat gold, em mekim go, nogat, em bai swet na kam bek. And then mipela i go na live long Juaka. Taim mipela i go stap long Juaka, bikos long pait long ples, em i go na driman gen long hap na painim gold raun long wanpela bikpela wara. Ol kolim Wara Kupa. Em i painim gold i go na gold i no stap long hap. Hei, em wanem driman ya? Nau, long stori mi katim sot. Mipela kam bek long ples, bikos wanpela man, West New Britain, em i tokim papa na em tok olsem, papa i lukautim planti pik taim mipela lotu yet. Pik i no bilong kaikai, mipela olgeta i no kaikai, but lukautim nating long wokim compensation. Mipela lukautim pik nating long wokim compensation. Mipela no kaikai pik, but lukautim pik. Mi no andastandim hau papa i save mekim. Mipela go bek long ples na em tok olsem, "Nau bai mi kilim pik na bai mi kukim bilong ol man, but yumi bai i no inap kaikai, yupela tingim." Na mi les, but em tok, "Em bai laspela de bai mi kuk bilong ol man," em tok. So mi no tok long liklik pik ya, bikpela, bikpela pik. Mipela kilim na mi go painim pen na kapiak bilong bus na mipela i brukim paiawut kam na wokim bikpela mumu na mi pilim les, but mipela i katim mit bilong pik na kukim na givim ol man. Pinis nau, em i tok olsem, "Wari bilong mi long dispela graun em i pinis." Mipela i stap long Mins na kam long Simbu, but em tok olsem, "Fespela samting, no garden, church." Na next pait em i kamap, bikos mama save olsem, mipela sevenpela pikinini na haum bai church wokim pastaim na bihain bai mipela i lukluk long garden. Tupela mama na papa i kros pait, na papa i tok olsem, "No ken bising, God bai provaidim bilong ol pikinini, yu no ken wari," em tok. So papa em kisim mipela ol liklik pikinini na mipela bildim church i go. Na mama em i tok olsem, "Mi bai wokim gaden, yupela wokim church, church bai givim yupela kaikai, o yumi lukim." Em so mama papa i no bisi, em jas andastandim em na em larim em na em wokim gaden. As soon as kaikai em i redi na em i kuk, em bai tok olsem, "Yu bai narapela man bai fidim yu, mi bai fidim ol pikinini tasol." Mipela papa i concentrate long bildim church for a year. Mipela bildim church for a year or two, I forgot, but mipela bildim inap church em i complete. In that period of time, mipela no suffer na mipela no dai tu, God still provide for us. And the church em i sanap na mipela i lotu. And by then, papa em i klik long main bilong en olsem, driman bilong en long gold ya i kam bek. Na mi tokim yupela, ol pikinini, harim a. Mi laik tokim yupela. Mi driman long gold taim yumi liklik mangi long Simbu, no gat gold. Yumi go long Juaka, no gat gold. Na yumi kam bek long hia, mi lukim gold, em tok olsem. Na mipela tingim, "Ei, wanem gold ya?" Em tok olsem, "God em i spik long mi, but mi misunderstand. Dispela gold ya, em i Seventh Day Adventist Church mi karim raun. That's the gold mine," em tok olsem. "Yupela pikinini, mi dai na go, yupela no ken lusim haus lotu. Yupela no ken lusim lotu, but holim lotu strong." I come to realize that driman bilong papa em fulfill, na mipela pikinini kisim sampela blessing. Mi kam long very, very poor family, no gat mattress, no gat pillow. Pillow bilong mipela, mipela save yusim diwai na putim. Mattress bilong mipela em Simco bag. That's my background, so don't respect me, I'm a local boy. Mi mangi long ples. But wanpela wealthiest thing insait long dispela haus we papa i bringim na mipela holim wantaim na kam, kam, kam dispela, mi realizim olsem em church bilong God em i holim strong. Em i no lusim dispela haus lotu. Em i lavim church. As a result, long papa i holim church strong, God i onarim papa na em i blesim mi wantaim dispela wok. Mi save olsem, nau em dispela gold ya, driman ya, em i fulfill. Na mi gat wanpela long history, mi preach about my personal biography. Mi just recently mi preach two times. Mi save preach all the times. Mi persuaded that mi mas preach long dispela biography bilong mi. Mi preach tupela taim. And wanpela mi preach long East Taraka, narapela mi go preach antap long Juaka. Every night mi stap long Juaka long dispela taim ya, mi preach. Na first night mi preach long biography bilong mi. Mipela really kam long wanpela poor family. Wanpela liklik portion of meat olsem, em dispela size. Sapos mi go long wanpela pati na ol givim mi, mi save karim i kam bek long haus na mipela olgeta sevenpela pikinini wantaim tupela papa mama mekim nain, mipela save splitim liklik liklik na kaikai, because it's our joy, we celebrate. With that little meat, mipela save mekim olsem. Narapela go painim meat bai karim kam na mipela bai mekim olsem. The bigger the size of the family and the need we sense is the more we grow in love and relationship. Em wanting mi realizim. Mipela grow long dispela love na relationship mipela i gat namel long mipela yet. And papa, em i preach long moning, em bai olsem divine service, em bai preach. After preaching em i over, counseling i go, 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 na san bai kamap. And wanpela liklik mistake, em bai yu dai, yu bai kisim stik, na bai yu no inap slip long haus, bai yu slip arasait. So, dispela gold em i karim kam, em laikim olsem mipela embrace-im na mipela holim strong, because gutpela samting stap insait long en. So mi dai long 2019 na em i no lukim dispela wok nau mi kisim. But I know that em i gat bikpela influence. Dispela gold em i holim ya, em Seventh Day Adventist Church. It's the gold mine. Every time I remind the people that the Seventh Day Adventist Church is your gold mine. You mine in the church. Holim gut dispela samting. We are not losing Moroto 1 Seventh Day Adventist Church. That church is you. You are here. And so, em bikpela, bikpela samting God em i putim long laip bilong yu na yu karim na raun. And because mipela sevenpela pikinini, mi wonder, ai, papa i no just helpim mipela olgeta pikinini. Nau mi no gat taim long tokim yupela hau mi kam kamap long hia. Because papa save givim mi 1 kina long go long skul. No money. Those days mi tingim 1 kina. And I have to walk some 2, 3 kilometers long go long skul tu. With 1 kina. And mi werim wanpela trousers all the time. I think many years mi werim wanpela trousers. Taim bilong baptisim, papa em i baim 50 toea trausis na 20 toea set, 70 toea klos mi werim na mi baptais. So mi laik baptais na papa i go askim wanpela pasta Enga na em i tok olsem, "Ei, pikinini bilong mi bai baptais." Na pasta Enga ya, Pasta Pakau. Sampela yupela Enga, yupela klia long en. I no ol dispela pikinini bilong en, dispela papa Pakau ya. Em sa kam ritim Baibel long Inglis na mi harim em just powerful na mi sa lukim em olsem, man, dispela lapun ya traipela saveman ya mi sa lukim em taim mi mangi. Em sa preach long mipela. Na papa i tok olsem, pikinini bilong mi bai baptais, na Pasta Pakau lukim long mi na em tok olsem, nogat, pikinini em i liklik mangi na i no inap baptais. Papa tu, yu save, em boksa man ya, em dangerous man, em toktok, em ai bilong en sa kamaut tu. So em i lukim pasta na em tok olsem, yu no baptaisim pikinini bilong mi na em i no go long heven, bai blut bilong pikinini bilong mi em bai stap long han bilong yu, em i tok. Pasta tok olsem, olsem orait, baptaisim em, em tok. So mi baptais long very early age bilong mi, taim mi wokim grade 3. Grade 3. Mi baptais. My grade 3 Bible is still here with me, but I won't show you the photo. Em stap wantaim mi nau yet. Mi holim dispela. And papa i mekim a lot of contribution long mipela sevenpela pikinini. I no long mani na wealth, nogat, long tok bilong bikman. God em i onarim commitment bilong papa na blesim mipela long education long own way bilong en i kam. Long story how mipela educated. How can I get to university na college is a long, long story, but God is always good. You know how it happened? Because we dig the gold mine in the church, the church of God. Morata 1 SDA Church ya, em gold mine. Pundaun ya, em i no pundaun. Yu church ya, yu stap yet. Bai yumi mine yet. Something better will come out of this. One of them, bai yumi bildim nupela, but narapela bilong en, bai yumi bildim planti company church, em ol man bai ranawe na ol bai bildim. Praise the Lord. We are going home. Go to wherever you want to go. There's nothing to worry about. You go na yumi bildim church. Because the more problem yumi gat na yumi ranawe is the more the church is built. Yumi nidim dispela tu. Crisis must come. I always pray that crisis must come. And the other time mi go long, mipela ol presidents na secretary, mipela i go long Fiji. Na Sabat long en ol i tok, yupela bai go preach long wan wan local churches. Ol i givim mi wanpela hap ol kolim Wainamali. Klostu long Suva, em i city, capital city. Na elda kisim mi go, em i kisim mi go all the way to a small house. Na mi tok, dispela haus bilong mekim wanem? That's the church, em i tok. Is it really a church? Em i tok, yes, it is. Hau na yupela lotu long hia? Em i tok olsem, the truth is that senior elder bilong mipela lukim haus lotu na tok, go nabaut nabaut, olsem na mipela i kam wokim haus lotu. Na mi tok, praise the Lord, mi tok, that's a good news. Na elda i no wanblo long mi, na em tok olsem, wai na yu tok praise the Lord long dispela elda i mekim wrong decision? Na mi tok, no, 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 em mekim gutpela decision. Yu tokim mi, hamaspela haus church nau yupela kamapim? Em tok, o, pasta, em mas more than 150 nabaut ya. Mipela planti church memba ya, em tok. Na mi tok, nau instead long wanpela Wainamali church, you have 150 churches. Do you know that? A, pasta, dispela ya mi forget ya, em tok. Na mi tok, after 1 year or 3 years, yu traim na kam bek na yupela tok olsem, Wainamali SDA church na kam bung na lukim. Church em bai inap long accommodatim everyone o nogat? Na em tok, mi tingim ya, i no liklik population mipela holim stap of the 150. Taim mipela kam bek, em mipela nid long bildim moa church ya, em i no liklik namba, mi tok olsem. And so mi preach about crisis long dispela Sabat, na mi pray na mi tok olsem, God of heaven, please send trouble to Fiji, mi tok olsem, mi pray na mi tok, in the name of Jesus I pray, amen. Church memba ol les long seken long mi. Ol i les. Mi lukim ol i wok long tok ples nabaut na ol i tok olsem, pasta ya i kam bagarapim yumi, kain olsem. Ol i no tokim mi wanem ol i diskasim. And so mi kam bek na after 1 week, yu save, Cyclone Katrina em i hitim Fiji. Na ol tok cyclone ya, cyclone kam, em save twistim dispela ain ya i go olsem rop na pundaunim i go daun. Olgeta haus bilong ol lain bilong yumi long Fiji, ol save wokim brik haus na simentim antap, o nogat ol i taitim bol nat antap ol roofing ain ya. Yu taitim bol nat, i no nil, nil em bai kamautim. Em haus bilong ol em olsem. Cyclone i kam na destroyim, so dispela elda em i raitim wanpela email long mi na em tok olsem, Pastor, are you a prophet from Papua New Guinea sent by God only to destroy the Fijians? You tell me," em tok olsem. So em salim wanpela strongpela email i kam, na mi lukim email ya, mi tingim, "What's going on? Cyclone Katrina has destroyed us, so are you a prophet from Papua New Guinea? Pray only to destroy Fijians." Em belhat ya. Na mi tokim em, "Now, Elder, don't talk about all this. You tell me what happens after the crisis. Wanem samting em i kamap bihain long crisis as a church, yupela benefit in what ways? Tell me." Em tok olsem, "Pastor, sorry, mi apologize," em tok. Mi laik tokim yu. Olgeta Indian Fijian, ol i save les long mipela ya. Nau ol i tok olsem, mipela no laikim narapela church bai visitim mipela. Mipela laikim Seventh Day Adventist Church mas go long olgeta houses long Indian Fijians. Yu go to Fiji, yu lukim olgeta bulmakau ya, em i stap long olgeta schools bilong ol Indian Fijians na haus bilong ol na ples ol stap long en ya. Bulmakau i stap long olgeta hap. These people ol i requestim Seventh Day Adventist long go insait long taim bilong crisis. Na mi tok, "Elder, that's the message that I want you to tell me. Yu no ken tokim mi about the Cyclone Katrina. You tell me what happens after the crisis." So em i tok olsem, "Praise the Lord, dispela mi no tingim ya," em tok. "Pastor, mi tok sori, yu no ken holim rong long mi." Mi tok, "God em i yusim crisis long advancim cause of the gospel." That's what God always do. Mi krai bikos yumi man ya. Yupela save wen mi stat krai, em asde. Taim bilong yia tu mi krai i kam olsem na mi pilim too much for me ya. But I know that crisis is good. But olsem man ya mi hat long holim mi bek. That's how yumi olgeta yumi pilim. God em bai continue long bringim crisis long advancim gospel. Ellen G. White em i toktok long evangelism, em i tok olsem, which mi no putim insait long dispela presentation today. But mi preachim long various ol other ol forums, yu ken lukim long PNGUM Facebook, yu ken lukim presentations bilong mi. Ellen White em i tok olsem, church bilong God, em i no grow taim ol man ol i prosper. Planti mani na planti kaikai na planti kar na famili em i healthy, ol man les long wokim wok bilong Bikman. So God yusim strategy bilong en long bringim discouraging moment. Em i bringim planti hevi kam insait long church, long world, long community. Even last day events, dispela buk Last Day Events tu em i tok olsem, God alauim planti sik bai kamap na bai thousands ol i ken dai. Long dispela taim nogut, ol man bai stat wokim evangelism work as never before. As never before. So dispela crisis em i kamap na nau yumi sindaun na lukluk long hap na yumi lotu long sait ya. I no inap yumi lukluk olsem na yumi wari na bai yumi krai i stap. Em taim bilong mekim more evangelism than ever before. I no taim bilong blamim one another. Em taim bilong wokim more evangelism. Now the bigger challenge long administration, yumi no nid long toktok long dispela lotu sait. Yumi bai rejisterim graun o nogat, church hau em bai kam in long helpim yumi na ol dispela. Em i no lotu bai yumi discuss long en. Yumi putim long sait. But mi laik rimaindim yumi olsem church bilong God em i grow long difficult times. Always grow long most difficult times. Em i grow long difficult times. One more thing that em i happen long PNG na sapos yu no realizim, mi bai tokim yu. Ol lain bilong yumi long Matupit Ailan, G.F. Jones em i karim gutnius i kam long 1929. 1929 em karim kam go long hap long ol Tolai. Na dispela hap ya, liklik ailan long Matupit, ol Adventist ol i stap long hap na ol i les long bringim gospel i go insait long mainland, bikos em United Church wantaim Catholic em i already dominatim East New Britain. New Britain Island em i already occupied by these two denomination. SDA em i go na cripple na stap liklik tru long hap na ol man tu hat long poret na, I mean, preach na ol les long move i go insait long mainland. So God em i yusim volcano. Stori bilong yu ya, but yu no save, yu mas harim. God lukim olsem ol dispela liklik group of Adventists ol i no inap long bringim gospel i go aut long mainland East New Britain. So God em i alauim volcano em i kam na destroyim wanem lain, especially Matupit people. And so, you know, the evacuation exercise East New Britain gavman em i wokim, ol i relocatim planti bilong ol lain long Matupit i go long Sikut, Lower Sikut, Upper Sikut, Gelabai, Gelamalek, Sanibed, ol dispela hap long East New Britain. Locatim olgeta man long dispela hap na bihain ol man lukim sampela church i pop up everywhere na ol tok, "Em wanem kain church ya?" It is the Seventh-day Adventist Church that at any one time bai i no inap grow long mainland East New Britain, but because of volcano, gospel em i spread throughout all of East New Britain while I'm speaking. Praise the Lord. God em i yusim crisis long spreadim gutnius long East New Britain. East New Britain em wanpela tough ples long yumi tu. Em i tough ples, but God em i lavim pipel, na em i spreadim gospel long dispela we. COVID-19 em i bringim bikpela blessing in disguise to the church in Papua New Guinea and maybe elsewhere around the world. Gospel em i kam long Papua New Guinea long taim bilong COVID, em i spread narapela kain. Do you know that church em i grow long Papua New Guinea long dispela taim bilong COVID? General Conference ol i ripotim olsem global church ol i lukim SPD em i lead long growth long dispela taim bilong sik. Na SPD ol i tok olsem, Australia mipela i no grow, New Zealand mipela i no grow, husat i grow? Ol i sekim em Papua New Guinea em i grow. Na yumi grow long wanem taim? Taim bilong crisis. Na strategy mipela yusim long Papua New Guinea, mipela tok olsem, larim church, ol man stap klostu long haus lotu, ol i ken lotu long haus lotu, but ol we i kam longwe, you stay where you are na stat lotu long small group, bikos taim yu lotu long hap, bai wanpela pikinini kam lotu, wanpela yangpela bai kam lotu, bai garim sampela famili bai kam lotu. Em ol man yupela lotu long hap. And church em i grow dramatically. Hagen Central SDA Church bilong yumi long Mount Hagen, ol i grupim ol yet i go long 13pela groups. Na ol i tok olsem, ol lain stap long church, yupela lotu long church, but the rest, yumi lotu long 13 groups. Ol i lotu long olgeta 13 groups, na yu save, offering tithe bilong Hagen Park, ol i lukim olsem, ol drak bodi na ol man i save, yumi save les long ol ya, ol i returnim more offering and tithe than the church members. Ol i kisim more offering and tithe i kam than the church members. Na ol i lukim olsem, offering tithe em i grow na ol tok, em husat i bringim? Na ol i sekim ya, em ol dispela 13 locations ya, ol i returnim offering na tithe. God em i garim special message long em i bringim long ol pipel bilong yumi that yumi need long go out na witness for Christ. In the last 1 month or 6 months or a year, at one time, yu bin invaitim someone long kam na yumi bai lotu wantaim o nogat? Possibly, most likely, planti bai tok olsem, nogat, mi no bin invaitim someone. The last 3 months, the last 6 months, yu bin invaitim sampela lain long kam lotu o nogat? Ai, yu mas tingim. Matthew chapter 25, na verse 31 i go long 42, em i tok olsem, taim yumi go long heven, bai i gat sampela stori bai kamap. Ai, mi laik harim stori long heven tu ya. Yumi olgeta yumi laik harim stori long heven. Em tru, a? Stori long heven em i olsem. I no stori bilong yu dresap gut na yu traipela saveman na yu just go as a church member na yu sindaun na yu lotu. Nogat stori bilong dispela. Em nogat. I no stori bilong yu save present long church every day. Em nogat stori long heven. Em nogat. Nogat stori bilong man em i returnim faithful offering na tithe tu i no stap long heven. But i gatim stori long Matthew chapter 25, verse 31 to 42. Stori about taim mi hangre, yu bin fidim mi i stap. Yupela harim mi? Taim mi naked, yu bin klotim mi i stap. Em tru? Oke, taim mi stap long kalabus, yu bin visitim mi, em i stap. Em nau. Ol dispela stori ya, em i stap. I no gat stori bilong ol man i kam lotu long church na go bek na malolo na go lotu long church na, em no gat stori long heven. There is stories about people who are actively involved in the ministry. There is stories. Em stori stap long heven. Story about how powerful you are, how wealthy you are, how educated you are, i no gat stori long heven. Stori bilong ol man ol i hambulim ol yet na ol i wokim missionary wok ya, i gat stori long heven. Jisas bai tok, "Hei, yu harim, mama. Yu bin go visitim mi taim mi no gat kaikai, yu tingim, a? Mi no inap tingim. Wanem taim mi mekim dispela?" Jisas em bai tok olsem, "Nogat. Yu bin go long dispela lapun meri long hap ya na yu givim sampela kaikai na klos long en na yu prea long en ya, yu wokim long mi." Dispela stori stap long heven na bai yumi go na harim Jisas em bai tokim yumi. That is why church today, em i mas come out long comfort zone na go long ol places ol man ol i nidim presence bilong yumi. Yumi mas prea na witness. Ol man ol i wok long fairim church na tok bilas long church na ol i gat all the time to hate the church. There's no story in heaven. You are simply wasting your time. There is stories about people involved in the ministry. Em i gat stori long heven, bai mi stori. Yumi nid long hambalim yumi yet wokim missionary wok. Em. Yumi mas mekim dispela. Wanpela gel long Mulitaka long Enga provins. Em i save kisim liklik singsing grup na ol i singsing raun. Singsing raun, singsing raun long olgeta hap, long village to village to village. Nem bilong en Joyce. Every taim em i kam long opis, taim mi wok antap, em bai tok olsem, "Pasta, wanem target bilong yu long misin? Bai yumi winim man ya?" Em tok olsem. "Hei, bai yumi winim man ya, na wanem target bilong yu?" Na mi tokim em, "Well, Western Highlands Mission long 2015, mipela i gat target bilong baptaisim 20,000 ya, na yu ting wanem?" Em tok, "Mi bai kisim sampela man tu, mi wok i stap," em tok. Na mi ting wanpela liklik gel i kam toktok nating tasol. I go na not long, em i kisim dispela grup raun i go na mi harim ya, em i baptaisim, wanpela gel i baptaisim 119 small boys and girls. Wanpela gel i baptaisim 119. Yumi mas involve long ministri. Narapela taim, mi go long Paslagus, em i boda bilong Sepik wantaim Enga provins. And then mi wokabaut i go, i go na mi go long wanpela hap ol kolim Wildlife. Ol Enga stap hia, yupela save long ol hap. Sampela yu no save, yu tok yu Enga for nothing. So mi go long Wildlife, na mi ronim wanpela program, na dispela taim mi no ordain yet, na mi kamap secretary. So mi hat long baptaisim ol man, bikos ol man i no isi long kam. Mi tok, "No, no, no, yupela wet. Mi no kam long baptaisim yupela." Mi save olsem bai i gat baptisim, so mi kisim wanpela lapun pasta. Pasta Tom, Tom Napi. Mi kisim em go na mi tok, "Pasta, em taim bilong yu long baptais nau." Wanpela prea, faipela man i go daun. Bikos em tok, "Mi bai kol na bai mi dai. Wanpela prea bai mi daunim faipela man," em tok. Em baptaisim ol. Mipela ronim program pinis na mi lukim wanpela lapun man, mi kam bek na wanpela lapun man, em i smail nogut tru. Klos bilong en i no klin, but mi lukim bodi bilong en em klin tru. Em smail bilong en, mi lukim olsem he is close to heaven, this old man. Em i klostu long heven pinis na em kam. Na mi lukim na mi tingim, "Ei, this man em i gat sampela samting." Em i kam na em tok, "Pikinini," na em putim han i go long poket na em i rausim wanpela olpela andawea bilong en long mi, laik givim long mi. Na mi tingim, "Enga lain bilong parabol ya, na nogut em bai givim wanpela parabol samting long mi ya." But em i givim mi dispela ol andawea, em i givim mi na mi opim na mi lukim 52 kina stap insait. Na mi tok olsem, "Pikinini, dispela mani mi holim for 10 years, so yu mas karim go bek long treasury haus bilong bikman," em tok. There are some loving and caring people who are better than us in the city, who are better, highly educated and can't do anything. God em i yusim dispela man long bus ples stret ya. Harim 52 kina, em save mani bilong God na holim for 10 years. Em kam givim mi na tok, "Karim i go long treasury haus." Mi karim kam ya, mi pilim dispela mani ya. Weight bilong en em i winim bikpela simen bek. That's how mi pilim. Weight bilong dispela mani ya, mi pilim em winim simen bek, mi holim i kam. Em i no coins, em lip mani, but I feel the weight. I felt that. Mani ya i gatim bikpela weight bilong en, mi karim kam. Bikos mi traim long tingim dispela love bilong God long det lapun papa, long God em i lavim na em i ritenim mi so much that dispela mani em i valuim more than a million kina. Mi ken pilim. And I returned to the treasury and I said, "That's what somebody returned. Please, yumi akseptim." Oh, church bilong God, em i gat planti stori. Em i kam tru long difficult time, but i gatim godly people who love God and they can go the way to do the ministry. I gatim planti stories em i stap. Mi ken serim wantaim yupela planti stori. Commodity bilong Seventh Day Adventist Church long taim bilong yumi, em i the church that we love. Ol papa na mama, church yumi bilong long en, that we belong to, that we love, em i gold mine bilong papa na mama na pikinini no ken lus tingting. Dispela church em i go daun, em orait. Em i skulim yumi planti samting as a church na misin, long yumi no ken i gat dispela sempela kain hevi long narapela taim. History bilong Morata yupela bildim long wanem taim, mi no save. Any years? 97. 97 em mi wokim grade 10 taim yupela wokim dispela. Nau mi kam long hia na mi harim na mi lukim pain bilong dispela. It could have been solved long ago, but em nau yumi lainim lesson. Em. But mi laik tokim yumi gutnius, em i kamap long church em i ken grow. So samting beta em bai kamaut long dispela, yumi no nid long wari anymore. And long Europe, every city that is built in Europe is an expansion of a cathedral. Cathedral ya, haus lotu ya, ol sa wokim namel long senta bilong city. I no parliament haus. Cathedral em i olsem senta bilong city. Mary-Ellen Colon, em i ADRA Director Global, em i kam na em tok olsem, in Europe, church em i firstpela samting ol man save build, em cathedral. Bisait long church, ol man wokim haus bilong ol, na ol i wokim stua bilong ol, na ol i mekim i go go, na bihain ol i kolim dispela ples a city. So the center of civilization, human civilization, is not the house parliament, is the church. Civilization bilong world ya, ol man kam pas na ol i save long God pastaim na bihain yumi save, ol i mekim church em i senta bilong human civilization. Haus lotu. Sait sait long haus lotu, ol i bildim city i go antap, i go go go, na namel em i garim cathedral em i stap. So God is the center of human civilization. Taim yumi muvim church out of human civilization, we lose the nation. Yumi lusim family. Yumi lusim dispela existence bilong human being. Church em i foundation bilong human civilization. Church em i mas be center. Mi go long ol villages we ol churches i no stap na mi tingim, I mean, any churches em i no stap. Mi save olsem dispela church ya em ol pundaun ol bagarap na ol i stap. And so mipela i dialogue wantaim SPD na yupela save ASI Global, ol ladies bilong yumi, ol i tok olsem, mipela bai donetim 2 million US dollar long planim churches long all over Papua New Guinea. Praise the Lord. PNG we Adventist presence em i no stap long en, bai mi planim churches long olgeta bilong Papua New Guinea. Em ASI ol i givim. Na 2 million US dollars yumi convertim, maybe em bai 6 million kina o samting olsem. We mipela laik empowerim olgeta nupela places bilong yumi long bai yumi bildim cell churches, house churches bilong yumi bai yumi convertim i go churches. So olgeta SSPM director long Papua New Guinea, ol i kisim total namba bilong hamaspela church yumi ken bildim, bikos long cell church na house church, em nau total namba em i sanap olsem 6,000. Yupela amamas, a? Bai Seventh Day Adventist Church long Papua New Guinea, in the next 2 or 3 years, bai yumi bildim 6,000 Seventh Day Adventist churches. Amen? Praise the Lord. Mi ronim miting i go long asde na ol i tok olsem, wanpela Nazarene pasta em bai baptais long Sabat ya na yumi bai go na bai mipela no gatim privilege long lukim presens bilong yu taim mi baptais. Na mi tok, mi laikim video bilong en, so yupela yumi sindaun na bai mipela wokim video. Wanpela Nazarene pasta wantaim meri bilong en, tupela i tok olsem, mipela lotu gut i stap, church mipela i karim kam, but we felt that mipela nid long kamap Seventh Day Adventist bipo long Jisas em i kam. That is in Nduaga province. A lot of things are happening in Nduaga province. I'm really happy. So, Nduaga province, em nau dispela pasta wantaim meri bilong en tupela i kam na mipela i wokim video long asde. Mi wokim video bilong en na em stori. Narapela kain stori, mi no ken share wantaim yupela. But mi laik tok olsem, God is still at work. God is in control. Mipela senisim planti signboard long Nduaga pinis na dispela bai narapela signboard bai mi senisim tu. God is always good. Mi laik tok olsem, God is still at work. Em i laikim bai church bilong en em bai grow. Mipela bai planim 6,000 churches in PNG. And mipela encouragim olgeta church bai planim wanem mipela kolim olsem center of influence o haus bilong ol trangu man na meri. Nduaga ol i pioneerim dispela na hamaspela local churches ya? 13pela mama church. 13 or 30, I forgot the number. But olgeta bilong dispela, ol i komplitim dispela house of care bilong lukautim olgeta trangu lain, so mi bai go na dedicatim long end of this month. Every mama church i gatim wanpela haus bilong lukautim ol trangu man. Amen. Em bikpela samting. Yu harim? In the city, i gatim planti ol trangu man ol i stap. Yu go long village, i gatim trangu man ol i stap. Sapos yumi wokim haus bilong lukautim trangu man, bai moa man ol bai kam, na moa man bai mi baptaisim. So comes 2024, Elder Ted Wilson em i kam long PNG, mipela laik lukim Papua New Guinea, em i ranim 2000 evangelistic campaign simultaneously in every villages, every cities, every towns in PNG, 2000 evangelistic campaign, na mipela laik winim 1 is to 1. By then, yumi wokim gut, we could have baptized, or we will have baptized, say, 100,000 to 400,000, because membership bilong yumi em i already 400,000. And sapos yumi baptaisim dispela namba, we could have by then reached around 500 to 800,000 church members. That's the potential yumi gat. God is always good in PNG. Sometimes long SPD forum, mipela sindaun, mi save tok olsem, "I am blessed that I'm a Papua New Guinean because my country is corrupt. I am blessed that I'm a Papua New Guinean because there's a lot of needy people in this country, and so and so and so." Na mi tok olsem, "There's a lot of fighting, there's a lot of issues in PNG. As a result, the church is growing." Australia? Sorry, hard. Why em i hard? Mission to the cities ol i laik reach out long ol dispela ol kolim affluent community, ya. Ol lain kam all over the world. Do you know that 1 million Chinese are living in Australia? 1 million Chinese ol i stap long Australia. Today, Chinese ol i kolim olsem Chinese diaspora. Bipo mipela kolim Jewish diaspora. Nau ya em ol kolim Chinese diaspora. Chinese are all over the world. Every countries yu lukim Chinese em i stap in millions. In their own country, there is no freedom of worship. Yu no inap long preachim nem bilong God. But taim ol i kam aut long world bilong ol, i gatim sans long yu ken preach freely long ol Chinese. Chinese yumi lukim long PNG, but tok ples i hat na yumi no preach long ol yet. We have to preach to the Chinese. Population bilong ol em i also grow. Adventist i wok long grow long Asian countries. And God em i no wantok system, em i laikim different colors must be in the kingdom. Yumi need long reach out long ol dispela affluent communities as well. So church em i center of human civilization. 2 Samuel chapter 7 and verse 12 i go long 13. "When your days are over and you rest with your ancestors, I will raise up your offspring to succeed you, your own flesh and blood, and I will establish his kingdom. He is the one who will build a house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever." So God em i tokim yumi klia olsem, generation bilong ol people ol i lavim God, em bai givim ol kingly position, leadership position, head and not the tail. Na God em bai blesim ol. And I know that this em i fulfill long Papua New Guinea. God em i blesim Seventh-day Adventist long Papua New Guinea, na ol i lead long olgeta hap long kantri. Olgeta hap long kantri. Wanpela taim memba bilong mi Kerenga Kua em i tok olsem, "Hei, mi go long olgeta liklik hap ya, cleaner em tok em SDA. Receptionist em i tok SDA. Secretary tok SDA. Man holim bikpela position tok SDA. Luk olsem yupela olgeta SDA yumi stap long PNG." Em yet em Lutheran, yupela save. But he loved the Seventh-day Adventist Church. I know of some great leaders in this country, they are Seventh-day Adventists, but they don't show it clearly. Mi les long mentionim wanpela man. But em i tok olsem, mipela sindaun na kaikai stap na em tok olsem, em very senior man, em i tok, "Hey, I was converted 46 years ago and this man don't know," em tok. But mi painim hat long askim em, "You convert to what denomination?" Em maus bilong mi hevi. Because of his seniority. Mi hat long tokim em, o askim em. But em i tok olsem, "I was converted 46 years ago." At the time, he was a Catholic, and there was a Lutheran church, and then SDA church, tripela church. If he convert, then em should go long Lutheran o SDA. Mi kolim nem, bai yupela surprise, so mi larim stori olsem. Na mi laik rimaindim yumi olsem, there are so many great leaders in this country, they are Seventh-day Adventists, but because of the convenience in the position they held, they keep it to themselves. Ol i no tokaut, ol i stap. You will be surprised in heaven that there will be more people that ol i go long heaven. Bai yu tok, "How you end up here?" Na ol bai tok, "You don't know, but I am here by the grace of God." It's just like the story of Stephen and Saul, or Paul. Stephen, yupela save, lida go pas na kilim indai, sorry, indai, Yupela save olsem, Stiven em i dai, bikos lida i go pas na kilim em, em i Sol. Na Sol em i dai, yu no wanem, sori, Stiven em i dai pinis, na Sol em i convert bihain na ol i kolim em Pol. So taim em i go long heven, oke, bai Stiven em tok olsem, "My name is Stephen, who are you?" Na em bai tok, "I am Saul, but now they call me Paul." Em husat, husat dispela Pol? Em bai tok, "O, mi dispela man i bin lidim group of people na mipela i bin stonim yu na kilim yu dai." Na em bai tok, "How do you end up here? Hau yu kam kamap long heven?" Em bai tok, "Yu no ken askim mi, by the grace of God I am here. I am a forgiven sinner, I am here." Em tru, a? Well, mi also tingim dispela thief on the cross. Thief on the cross. Well, em i gatim, possibly em i gatim sampela history of becoming a church member many years back, but taim em i kamap kalabus man, ol i gatim dispela name tag bilong en olsem wanpela stilman, em tasol. Em i kamap stilman, em i kamap long diwai kros. But yu save, long dispela las minit, em i tok wanem? Ei, yu no ken toktok, yu dispela man long left side, yu no ken toktok. Yu save, nau mitupela dai o nogat, tumora bai mitupela stil ol bai hangamapim mitupela na mitupela dai. So mitupela no gat choice. Yu no ken toktok. But dispela man namel, em i no gat wanpela asua, em i dai nating, so yu no ken toktok, em i tok. Na mi stap liklik na mi tokim em, "Hey, when you come in your kingdom, please remember me." It's like I say something good, so now I have already bribed you. Can you be in favor of me? Mi tok gut about yu na nau mi requestim yu na yu ting wanem? Na Jisas em i lukim olsem em i insait long lewa i kam aut, so em i tokim em. Em tok wanem? "Today, surely I tell you today." Harim, koma ya stap long rong hap, so nau mi ritim gut nau. "Truly or verily, verily, I tell you today." Yu no min olsem today bai mipela stap long paradais. Mi tokim yu nau, olsem bai yu stap wantaim mi long paradais. So yumi go long heven, bai mipela i tok olsem, wanpela 1 minit man kam long heven, so bai yumi mekim wanem long em? Wanpela 1 minit lotu ya em wokim long diwai kros. Yu lotu 1 minit na hau yu kam? Mi 30 years mi lotu na mi kam. Na sampela mipela lotu 20 years, they are not here. Mi no interes long yu, mi les long lukim pes bilong yu, bikos yu just tok, "You remember me in your kingdom," na Jisas tok, "Yes," na yu kam. Mi no wanbel long yu. Bai mi argue long heven, a? There will be so many people who will be in the kingdom who have never attended the SDA church as well. But they privately live a life of relationship, ol i gat wantaim Bikman, atendim church long home bilong ol na lotu stap. Sampela, bikos long national restriction, na kantri ol i kam long en i hat long ol bai go na lotu. Sampela, for various conveniences bilong ol, ol les long lotu. Ol bai save long kingdom. Sampela, ol man tanim bel last minute, na bai ol i stap long heven, na bai yumi surprise long lukim ol. Many people will be saved in the kingdom, bai yumi surprise. Yumi no ken lus tingting. God em i gatim special plan. But mi laik just rimaindim yumi, mi gatim planti stori long tokim yupela, but mi laik rimaindim yumi olsem, one important thing we bipo mi pinis, Jisas em i go insait long sanctuary. Dispela sanctuary bilong yumi em i destroy kain olsem nau. Em i go na lukim long dispela Feast of Passover de, ol man ol i maket na, mi save yupela hot pinis, bai yumi sut pinis nau. Ol man ol i maket na ol i salim sipsip na turtle dove na ol kain kain ol i salim, bikos ol i save olsem planti man i gatim pekato na dispela Day of Atonement em i kam klostu na bai pris em bai prea na nogut mi bai olsem olsem, nogut mi bai dai na ol pret na ol i kam na. Sampela i lukim olsem dispela em sans bilong wokim mani ya. Ol i kisim ekstra sipsip bilong ol. Wanem wanem ol i gat, ol i salim long haus lotu, na ol i kisim mani, na instead long fokas long dispela special event em i kam, ol i fokas long mani. Ol i wokim stap. Jisas karim wanpela wip, em i go na mekim olsem tasol ya. Em divinity displaces with humanity. Pawa bilong God i combine wantaim pawa bilong man na ol masol man wantaim high priest na man i gat namba na title, ol i ron long wanpela dua, na sipsip ron tu long sempela dua, na ol pisin ron, na liklik mangi ron, na dua i pas. Wanpela man em i soim pawa bilong em, na olgeta man, a million, ol i ran long wanpela de. Na mi tokim ol, yupela olgeta harim. Mi ken destroyim dispela wanpela haus lotu na bai mi rebuildim in 3 days. Em tok, mi bai destroyim dispela haus lotu na mi bai bildim insait long 3 days. Gospel John, yupela lukim long Gospel John, chapter 2 na verses 13 i kam daun long 22, yu ken ritim. Em i tok olsem long verse 19, Jesus answered and said unto them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up." Mi ken bildim after 3 days, em i tok olsem. Wai yupela wari? Na ol i tok olsem, hei, tumbuna bilong mipela, em i tekim 46 years long bildim dispela haus lotu ya. 46 years. Yu laik brukim na bai yu wokim long 3 days. Na John em i komentim long verse 21, "But he spake of the temple of his body." Em i tok long bodi bilong en ya, haus lotu, na ol man i no understand, em i tok olsem. Em bai dai na em bai kirap bek long 3 days na em bai kamap sanctuary bilong yumi. Ol man i no understand. Jesus Christ is our sanctuary. Today mi laik larim yumi go wantaim dispela bel isi olsem, Jisas em i haus lotu bilong yumi. Em yet em i tok olsem, "I am the sanctuary." And as yumi go, yumi painim bel isi olsem, long haus yupela lotu, wanem hap yupela lotu, sapos yupela kontiniu long lotu long hia, Jisas Krais em i haus lotu bilong yumi olgeta. Mi laik mekim spesel prea wantaim yumi, yupela sanap, na bai mi prea long yumi olgeta. Pasim bai. Gracious Lord, a joy mipela i gat today is because tok bilong yu em i comfortim mipela olsem, yu yet yu sanctuary bilong mipela. Tok bilong yu tu tokim mipela olsem, civilization em i kamap bikos long haus lotu em i stap namel long nation. Na presence bilong yu em i stap wantaim pipel bilong yu. Today tu mipela i discoverim olsem, church bilong yu em i grow na em i prosper long taim bilong crisis. Mipela i kotim Romans 8:28 many times, but em i gut long rimaindim mipela yet olsem, all things work for good. Gutpela taim, nogut taim, still em i gutpela, bikos yu save wai na em i kamap. Mi prea long ol elders, ol papa ol i bin bildim dispela haus lotu na ol i lukim pundaun na ol i pilim dispela pen. Ol yangpela ol i lukim dispela haus lotu na ol i pilim pen, pikinini, everyone, na mipela olgeta serim tears. Mi prea that dispela olgeta tears bilong mipela em i no ken kapsait i go daun nating. Even wanpela elder i bin expressim this morning that sapos mipela i pulumapim olgeta aiwara bilong mipela, bai baket em bai pulap na overflow. And we know that God, you count all our tears. Dispela God we yu bin tokim Israel long bildim dispela moving sanctuary long wilderness, and then yu tokim ol pipel bilong yu long bildim sanctuary so that yu ken kam na stap namel long ol. Dispela sanctuary i bin pundaun na kirap. I gat longpela history until Titus Flavius, long dispela pagan Rome, ol i bin destroyim, kukim long paia. Israel, ol i lukim dispela heart of human civilization, taim em i pundaun, ol i ranawe. Taim ol i ranawe, ol i forget that ol i ranawe wantaim gospel. Ol i wari long haus lotu na ol i ranawe, but they are the church. Wherever ol i go, church em i planted everywhere. And the church in PNG, as a result, em i planted in everywhere in PNG as well. Moradawan SDA Church em i pundaun, em i rimaindim mipela olsem more churches em bai build as well. To the glory of God, we will always trust in Jesus' name. Amen. Sori. Yumi bai olgeta sanap gen. Remain standing. Sometimes, mid scenes of deepest gloom, sometimes where Eden's bowers bloom, by waters still or troubled sea, still 'tis his hand that leadeth me. Yumi larim han bilong God bai lidim mipela. 537, namba 537, em bai hymn bilong mipela long preisim God na Maker bilong mipela. He leadeth me, one, two, sing. He leadeth me, oh blessed thought, always with heavenly comfort fraught. Whate'er I do, where'er I be, still 'tis God's hand that leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. Sometimes 'mid scenes of deepest gloom, sometimes where Eden's bowers bloom, by waters still or troubled sea, still 'tis God's hand that leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. Lord, I would clasp my hand in thine, nor ever murmur nor repine, content whatever lot I see, since 'tis my God that leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. And when my task on earth is done, when by thy grace the victory's won, then henceforth I will not flee, since God's true Jordan leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own hand he leadeth me. His faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. Our God, our hearts are torn apart, but we still trust you because you still leading us. Yu stil holim han bilong mipela na lidim mipela yet. And mipela pray na save olsem you are still the faithful follower of those who love you, and you will never let them down. And by your hand, Lord, we come to you and we want to rest in you. We know that you will lead us through these trying hours. Yes. Sometimes mipela pilim olsem em i so gloomy. Mipela no lukim ples em i klia. Mipela no lukim we bai mipela go after this. And sometimes mipela lukim same experience bilong Eden, when we seem to hide away by a leaves sewn by man, to hide ourselves from sin and guilt. But Lord, you still see us through. And by water still, and troubling seas. Solwara em i rap na wara em i tait. Mipela no save when bai mipela i cross over, but you are still there to lead us through. Heavenly Father, what a sad experience, but we still love you because we know that love bilong mipela em i made perfect through trouble and trying hours. Our love for you becomes true, and we realize the true meaning of our love when we still come to realize when troubles are all around us, we know that God, you are wonderful. Mi pray long ol dispela shepherds bilong yu lukautim dispela eria. Well, in fact, you are the master shepherd. Ol wasman bilong yu, ol pastors, ol elders, lewa bilong ol i bruk na ol i tingim wanem em i next step bai mipela i tekim. God, you are wonderful. You know the best way possible. We have no time to blame the government of this country and no time to blame anyone, because God, you are still in control. God, you are wonderful. Maybe what they can see in us is our simplicity, our modesty. Wanem gavman bai lukim long mipela, how other people ol bai lukim mipela, mipela mas still smile yet na ol bai question, why na ol dispela people ol i still smile long taim bilong crisis? They can question what is in these people that they are still smiling. And we can tell them the love that is born out of grace. Love bilong yu em i pulap na kapsait i kam aut na mipela i smile, bai ol man i ken learn about your love. Father, we trust you. In you we will rest in peace for your glory. We ask in Jesus' name. Amen. Thank you, family, long giving me opportunity long mi share. And thank you, Pastor and group of elders. Thank you. Thank you, church, long yumi kam this far. Na yumi kam worshipim God bilong yumi. Thank you long servant bilong God we em i kam long dispela kain taim we yumi daunhat wantaim dispela ol tingting, na mipela sindaun. But thank you long em salim yu kam long elevatim dispela hap we motion, we em kilim mipela, na mipela stap dispela lukluk, but thank you that dispela very Sabat, God em i no lus tingting long yumi church long Morota. Na em i kam visitim mipela, na mipela save, mipela gat bikpela hope tomorrow. Why? Because God em i stand, na em i step in pinis. Amen. Praise God. Awesome. So thank you, Pastor. Well, Papua New Guinea is the land of unexpected. So how you come? Em culture na Tok Pisin em i stap pinis, so thank you long yu kam long be with us. Na God em i blesim yu long dispela travel wantaim naispela misis bilong yu, wantaim bebi we em i stap insait. Em i wanpela kain taim that yupela tripela we yupela kam long stap wantaim mipela. Na i no yu tasol, Elder Laim we em i asistim yu, wantaim mipela tripela kam, mipela blessed. Wantaim ol narapela ol elders long narapela ol churches na ol church members. visiting friends we yu kam na stap wantaim mipela dispela Sabat aua. God em i blesim yupela. No matter what, bai mipela bai stap yet. Ol i rausim dispela na ol i just rausim aut, but then bai mipela bai lukluk long narapela. But still, mipela bilip olsem bai mipela bai still stap olsem. Olsem so, lukim yumi long narapela Sabat, sapos yu tingting long kam na kam stap wantaim mipela. Olsem na tenkyu, tenkyu long yumi olgeta kam. God em i blesim. Toksave em i kam pinis long regular members bilong yumi long hia long Moroto 1. Apinun dispela namba em mas kam bek. Plis, yu no ken lus tingting na stap bilong yu yet long dispela wik. Sampela happening em kam long ai bilong piu church em i go daun ya. Sapos yu wok na yu stap, yu gat reason. But yu no wok na yu stap. Na dispela incident em tek ples ya, em i go pinis, so long kam bilong yumi long apinun, plis, mi laikim olgeta dispela namba bilong yumi ya. Wiken ya, yu bai go long wanem hap, yumi kam na bai yumi sindaun na paitim sampela toktok, bai yumi mekim wanem gen. Em orait, a? So, plis, mi nidim yupela, present bilong yupela, long kam long apinun na yumi ken sindaun wantaim. Wantaim dispela, God blesim yumi olgeta. Tenkyu. God blesim yumi.